وبين عذرات البردة وقلة بالسلام والتوفيق مثل ما وآباؤنا وأجدادنا وشيوخنا ورجالنا وأسرتنا الصالحون ونغير مثل من وسيد الإمام محمد بن سعيد البوصيري ونغير مثل من وسيد عبد الله بن سعيد الطاهر وسيدنا حول شيخ محمد سيد الحبيب أبو بكر بن مسكين وصالح بن سمحان وحسين عبد الله الحمد سيد الجد محمد بن العكا وسيد الحبيب الحلبي بن عبد الرحمن بن سميت وجميع المتقدمين في هذا المجلس ونغير مثل من آباؤنا وأجدادنا وشيوخنا ورجالنا وأصحابنا الصالحون الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم مقاصدنا في مقاصدهم نسأل الله لقبول الإقبال صلاح الأحوال ورباطنا واللطف والعافية صلاح العاقبة وأن الله يغفر ذنوب ويسر ويبسهل كل مكروه جاء حبيبي محمود محمد صلى الله عليه وسلم وأن الله يغيث المسلمين ويرحم المسلمين فرج عنا والمسلمين وأن التقرب إلى الله وابتغاء مرضاته وقرب ثوابه ورضاه وتوفيقه وهديه وهداه واللطف العافية صلاة العافية ويختم عام 2025 بالمغفرة من الله ورضوان وأن الله يجعل العام المقبل علينا 2026 من أبرك العام لنا والمسلمين عجما يطلب الدعوات وعجل الإجابات ويرزقنا رزقا ميسرا وثنكا حركا مباركا ويشفينا أمراضنا وأمراض المسلمين أجمعين وأن الله يبارك لنا ولكم وأن الله يصفي لنا موالدنا ويوسع لنا مشاهدنا وينور لنا بصائرنا ويرزقنا العلم النافع ورزق الواسع ويحسن أخلاقنا ويسوء من الحلال أرزاقنا مع اللطف والعافية صلاح العاقبة ويقضي جميع حاجاتنا وحاجاتكم ويقضي جميع حاجاتنا وحاجاتكم وحاجات الدنيا بالميسر وحاجات الآخرة بالمغفرة وأن الله يجعلنا وإياكم من خيار أمة حبيب محمد صلى الله عليه وسلم ويرزقنا كمال المتابعة والاقتداء والاهتداء والانتماء والتعلق والارتباط به صلى الله عليه وسلم ويربطنا بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم ربطا لا ينحل أبدا واللطف العافية ويجعل العام المقبل علينا من أحسن من أدرك ويرزقنا الفتوحات الظاهرة والباطنة مع اللطف العافية وصلاح العاقبة ويصلحنا ويصلح قلوبنا ويصلح ما لنا ما فسد باطن الروح وظاهر الجسد مع اللطف العافية صلاح العاقبة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من تذكر جيران بذي سلام وسددا محجر من مكلة بلم محبة ريح من تلقاء قاضمة وأمضى برق في ظلماء من عظام فما لعينك إن قلت فاهمت وما لقلبك إن قلت استفق يا أمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يحسب أن الحب يتم ما بين منسجم منه ومضطرب لولا الهوى لم ترك من على طلل ولا أريك لذكر الفن والعلم وكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقم وأثبت الوجه خطي عبرة وطنا مثل البهار على خديك والعنم نعم سرى طيب من أغفر ركني والحب يعترض اللذة بالعالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لئيم في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنسبت لم تلم عدت حالي لسر بمستدل عن الوشاد ولا دائم منحسم مع حسني نسأل إلى السؤال أسمعه عند المحب عن المختلف صمم إن اتهمت نصيح شيب في عذلي وشيبها أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
بكاهن الحق كله فإنها أمارت بسوء ما تعبت من جالها بنذير الشيب والحرم ولا أعاد من الفعل الجميل ذكر ضيف ألم برأس غير محتشم لو كنت أعلم أني ما هو كره قدم تصير بدل منه قدم من لبراد جماع من وغايتها كما يراد جماع الخير باللجم مولاي صل وسلم دائما بك خير الخلق كلهم فلا تروم بالمعاصي كسر شهوتها إن طعام يقوي شهوة النائم والنفس كالطفل إن تمل شاب على حب الرضاء وإن تختم يا فاطمة فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمع أو يسمي ورعيها وهي في العمل سائمة وإن هي سهلة المرعى فلا تسمي كم حسنت لا تتن المرء قاتلة من حيث لم يدري أن سم في الجسم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الحق كلهم وشد سائسا من جوع ومن شباء فربما مخمصة شر من التخم والسبب كما من عين قد امتلأت من المحرم والزم حمية الندم وخالف نفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضك النصح فالتائم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف غير الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الحق كلهم أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت وما قولي لك استقم ولا تزاوت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولا أصم إذا لم تصن من أيطل ما إلى أن اشتكت ودمعه الضرم ورمي وشد من سغب أشاءه وطوى تحت الحجارة كشف مطرف العدم مولاي صل وسلم دائما أبدا خلق كلهم وراودته الجبال الزم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم وعكدت سداه فيها ضرورته إن الضرورة لتعدو على العصام وكيف تأتوا إلى الدنيا ضرورة لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا لهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكلها من الأهوال مقتحم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فوق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانهم في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه علم أو من شكلة الحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك كلهم فهو الذي تم معناه وصورته ثم صفاه حبيبا بارع النسم منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن فيه غير منقسم دعما دعا والنصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وحدكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله سله حدا فيعرف عنه ناطق بفم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم لو نسبت قدره آياته عظما يسموه حين يدعى دارس الرمام لم يمتحن بمدع يلوق به حرص علينا فلم نتقل النهيم آي الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد
يهدي فيه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتقل الطرف من أمام وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق نبي زنه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متزم كسر في طرف والبدر في شرف والبعر في كرم والدار في إمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنه وهو فرد من جلالته في أسيره حين تلقاه وفي حشمك كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدنه منطق منه ومبتسم الذي يعدل دربا ضمها ثم هدوك لمنتشق منه وملتزم أبنى مولده أنت بعنصرية بم وبدنه منه ومختدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يوم تفرس فيه الفرس أنهم مقدرون بحلول البرص والنقم وبدئه ونكسر وهو صريعا كشمل أصحاب كسر غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار سائل عين من سدم وسأسى وتأنغضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمك أن بالنار بالماء من بلل حسن وبالماء ما بالنار من ضرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عم وصاب فإعلان البشائر لم تسمع بارقة الإنذار لم تشم من بعد ما أخبر الأقوام كائنهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبدا ما عينوا في الأفق من شهوب منقضة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يكفر هزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنه هربا أفضل أبرحة أو أسكر بالحصى من راحتين من أفضل به بعد تسبيح ببدنه من أفضل مسبح من عشاء ملتقم عند دعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطر صدرا لما كذبت فروعها من بديع الخط باللقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مثل الغمامة أن سار سائرة تقيحا ووديس للأجير حمي أقسمت بالقمر المنشقه له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الغار وست غلام يرما يقولون بالغار من عارم ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنشد ولم تحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن علم من الخطب ما سمني دار ضيما واستجدت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم ولا التماس بين الدارين من يده إلا استلمت الندى
من خير مستلم لا تنكر الرؤيا من رؤياه إن له قلبا إذا نمت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر في حال محتلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تبارك اللهم وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم أبرعت واشبا باللمس راحته وأطلقت أريب برفقة اللمم وآية السنة الشهب دعوته حتى حكت مرة في العصر الجوم بعريض جدع خلط البطاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بدعني وواسي آية له ظهر ظهور نار الغير ليلا على علم فالدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم فمتى طابل أمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آية حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم تقترن بزمن ويتخبرنا عن المعاد وعن عد وعن إرام دامت دائنا ففقد كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما يبغين من شبه ذي شقاق ولا يبغين من ما حربت قد إلا عدم الحرب عن الآلين يا ملكي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يتجني عن الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيام فلا تعد ولا تصع عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسام قرتها عين قارئها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصم إن تتلها خيفة من حر النار لضاءت فتحت ولظى من وردها شبيب كأنها الحوض تبيض الوجوه به من الوصال وقد جاءوك لحمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقصيرات وكالميزان معدلة فالقسط من غير أب نزلا يقوم لدى جبال لحسد الراحة ينكر هذا جهلا وهو عين الحذق فهم وتنكر العين ضاء الشمس من رمد وينكر طعم الماء من سقم الخير من يمم العفو ساعته سيوفى وبطون العين قرصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو نعمة العظمى لمغتنم سريت من حرام ليلا إلى حرام كما سار البدر في دج من الظلم وبتترقى إلى أن جلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولا ترم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخروم على خدم وأنت تخترق سبع الطباق بهم بموقف كنت فيه صاحب العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى إذا لم تدع شعوا لمستبق من الذنوب ولا مرقا لمستنم خفت كل مقام بالإضافة إذ نريد وفي مثل المفرد العالم كيف تفوز بوزن أي مستدر عن العيون وسر أي مقتدم وحس كل فخر غير مشترك وجس كل مقام غير مزدحم وجلم قدر ما وليت من
المتقين عز إدراك ما ولد من نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم رأت قلوب الهدى أنبأ بعزته كنبلة أشفلت طفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكاه بالغنى لمن على وضم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجدوا الفرار فكانوا يغبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما دين ضيف حل ساعته في كل قرن إلى لحم العدا كريم يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتقم من كل منتدب لله محتسب يسب مستحصل للكفر مستظلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدت ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة رحم مكفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعل فلم تيتم ولا تئمهم الجبال فسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا فصول حاجب لهم أدهى من الوخم البصير البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم شك السلاح لهم سمة ميزهم والورد يمتاز بسمة من السلام تهدي إليك رياء النسر نشرهم فتحسب الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخير نبت ربا من شدة الحزم لا من شدة الحزم دارت قلوب العيد من بعضهم فرقا وما تفرق بين البهم والبهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تكون برسول الله نصرته إن تلقاه الحسن في أجامها تجمي ولا ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حفظ ملته كالذي علم الأسفل في عجم كم جدلت كلمات الله من جدل به وكم خصم البرهان من خاصم كفك بالعلم في الأمي معجزة بالجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قدمته بمدح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ كل داني ما تخشى عواقبه كأنني به معد من النعم عطت الغاية شباب الحالتين وما حصلت إلا على الأسلام والندم فيا خسارة نفسي في تجارتها لم تشارك هنا بالدنيا ولم تصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبل له وابن في بيع وفي سلام إن أتي ذنبا فما عاد بمنتقد من النبي ولا حبل بمنصرم فإن لي ذمة منه بتسمية محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معاد آخذا بيد فضلا وإلا فكل زلة القدم حشاه أن يحرز مكارمه أو يرجع الجر منه غير محترم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاص خير ملتزم ولا يفوت الغنى منه يدا زاربة إن الحياة يقبض الأسحار في الحكم ولم أرد زارة الدنيا التي تطفت يد زهير بما على هرم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا يضيق رسول الله جاهك بيد الكريم متجلى باسم قديم وإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تمنت من زلة عظمت الكبائر في الغفران كالأمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في الكسام يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والطف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينعزم وذل صعب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم مار النحل عذبت البني ريح صبا وأطرب العيس عاد العيش بالنغم ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين نفاهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا يا حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يدرو في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبيتها قد أتت 60 مع 100 بارك فيها كربنا يا واسع الكرم أبيتها قد أتت 60 مع 100 بارك فيها كربنا يا واسع الكرم أبيتها قد أتت 60 مع 100 بارك فيها كربنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوينا تعلم وتعليم والنفع والاندفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة وحث على تمسك بكتاب الله بسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدلالة على الهدى والخير وابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيده وإليه يرجع الأمر كله
Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم اللهم ارزقنا علما لدنيا ومشربا صافي حنين يا وهاب يا غني يا وهاب يا غني يا وهاب يا غني أما بعد إلى قوله فصل فمن الواجب 5 صلوات في اليوم والليلة الظهر ووقتها إذا زالت الشمس إلى المصير ظل كل شيء مثله غير ظل استواء والعصر ووقتها من بعد وقت الظهر إلى مغيب الشمس والمغرب ووقتها من بعد مغيب الشمس إلى مغيب الشفق الأحمر والإشاء ووقتها من بعد وقت المغرب إلى طلوع الفجر الصادق والصبح ووقتها من بعد وقت الإشاء إلى طلوع الشمس فتجب هذه الفروض في أوقاتها على كل مسلم إلى آخر بالغ عاقل طاهر إلى آخر ما قاله المؤلف. Faslun pasal faminal wajibi daripada yang wajib. Apalagi ini meninggalkan sholat, kaitannya dengan sholat wajib ini sangat berat sekali. Karena sholat tidak ada uzur sama sekali untuk meninggalkannya kecuali mati. Kecuali mati. Sampai orang tersebut selama dia berakal, masih ada akalnya dan masih ada kesadarannya, walaupun kesadarannya itu tipis, tetap wajib bagi dia sholat. Kecuali kalau sudah gak sadar sama sekali. Ini berarti yang banyak meninggalkan sholat ini berarti orang gak punya kesadaran. Kalau meninggalkan sholat berarti orang gak punya kesadaran. Oleh karena itu sampai titik terakhir daripada orang mengerjakan sholat adalah dengan isyarat. Dengan isyarat. Ya apa itu? Isyaratnya bukan gimana dengan mata. Kalau rokok agak apa namanya? Agak kiep gitu ya, apa? Agak sahdu matanya. Kalau sujud maka dipejamkan. Itu kalau sujud. Ini berarti kalau merem bablas sujudnya suwe berarti. Berarti sujudnya apa di sini? Jadi kalau itu dengan isyarat. Subhanallah. Saking wajibnya itu salat. Fa minal wajibi 5 salawatin fil yaumi wal lailah, dalam sehari semalam. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabdanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 5 salawatin, 5 salawat, 5 salat, katabahunallahu taala, yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala ala ibadihi. Qala sa'il, maka bertanya seseorang yang bertanya, hal alayya ghairuha, apakah untuk saya juga ada salat yang lainnya ya Rasulullah? Qala la illa an tatawwa'a, tidak kecuali dengan sunnah, sukarela. Tatawwa' itu artinya sukarela. Rawahu Syaikhan, hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari wa Muslim. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda Nabi Muhammad, faradallahu ala ummati Lailatul Isra, telah Allah wajibkan kepada umatku di malam Isra wal Mi'raj 50 salat, 50 kali salat. Falam azal uraji'uhu, dan aku terus bolak-balik kepada Allah Subhanahu wa taala, wa as'aluhu takhfif, untuk meminta keringanan. Coba bayangkan ya, kalau 50 kali salat, Nabi Muhammad itu senang karena waju'ilat qurratu aini fi shalat.
Rasulullah itu dijadikan hobinya baginda Nabi Muhammad itu sholat. Kalau hobinya baginda Nabi Muhammad sholat, ya, buat apa baginda Nabi Muhammad sampai tahun naik turun? Tapi karena Nabi Muhammad ini termasuk subhanallah, ya. Karena cintanya yang sangat luar biasa Nabi Muhammad kepada umatnya, dan yang diinginkan itu cuma selamat. Selamat. Kita ini diinginkan oleh baginda Nabi Muhammad itu selamat. Terus paling cukup. Saking cintanya itu. Ya. Begitu Nabi Musa mengatakan, aku sudah mencoba untuk umatku nggak sanggup. Fa inna ummataka la tastati'u dzalik. Dan umatmu nggak mampu. Baginda Nabi Muhammad kalau disebut umat yang nggak mampu berarti bakal banyak wong 5 rakaat 5 sholat tinggal akeh kok. Yang meninggalkan sholat 5 kali aja banyaknya minta ampun. Akehan sing nggak sembahyang daripada sing sembahyang. Lho kok bisa Beb? Ya buktine akeh kok. Buktine akeh. Deloken subuh, deloken Jumat. Jumat itu banyak. Tapi kalau dihitung dibandingkan dengan umat Islam yang ada di sekitarnya, titik jadi Jumat itu. Titik gitu. Orang kita ini berangkat Jumat itu masih banyak lewat giras-giras itu kadang-kadang akeh sing sik lungguh nang ngopi, dolen HP. Ya apa ya. Ya mudah-mudahan mungkin mereka ada uzurnya itu aja sudah. Lalu Nabi Muhammad kalau diberi tentang umatnya nggak sanggup naik. Kira 50 kali sholat, bayangkan ini nggak ono senyetel lagu ini nggak ono sih. Nggak ono. Ini saya sembahyang kabeh, majelis taklim nggak ono. Coba bayangkan 50 kali dibagi 24. Artinya hampir setiap setengah jam sembahyang, Rek. Hampir setiap setengah jam kita sholat. Gak ono tamasya, gak ono sekolah, gak ono madrasah, gak ono majelis, gak ono. Majelis sembahyang Allahu Akbar setengah jam ini tak qomat atau adzan. Ngadeg Allahu Akbar. Saya kait salam. Saya apa melaku nang omah, durung tutuk omah balik maneh nang masjid sembahyang maneh. Gak sanggup. Akhirnya bagaimana? As'alu takhfif, saya meminta kata baginda Nabi Muhammad keringanan hatta ja'alaha khamsan sampai dijadikan dari 50 menjadi 5. Fi kulli yaumin wa lailatin setiap pagi dan malam. Dan sekarang adalah waktunya. Waktunya. Waktu yang pertama adalah zuhur. Ada yang punya HP tak? Ini HP tak pakai nge-live loh. Sentolob ya. Senternya HP-nya ini. Ini kita latihan apa? Zuhur. Kapan waktunya zuhur? Ini kita ambilkan dari kitab yang lain juga supaya lebih terperinci. Dinamakan zuhur karena zahirah fil waqtin nahar. Karena semua menjadi jelas di waktu nahar. Sehingga baginda Nabi Muhammad mengatakan, kalau kamu bersaksi, ya, kamu boleh menjadi saksi ketika kamu melihat kejadiannya sebagaimana kamu melihat langit, matahari ini. Kamu kalau jelas melihat matahari ini, berarti kamu boleh menjadi saksi. Kalau ada persengketaan atau apapun dia. Ya. Itu dikatakan waktunya bagaimana? Waktuha yadkhulu bi zawali syams, dengan tergelincirnya matahari. Ini kalau matahari kita anggap persis ya, istiwanya. Istiwa itu matahari kencang di atas kita. Nah, sehingga kalau misalnya kencang di atas kita nggak ada bayangan sama sekali ini. Ya. Kalau sulit itu gede. Hah? Bisa berdiri itu, nggak bisa. Kalau sing iso ngadeg ta. Lu, mejanya miring, kayaknya mejanya miring, sama wae. Ada golekan gini tadi. Hah? Kegeden.
besar. Jadi kenceng ya. Nah, tidak ketok ini ya. Jadi persis di atas. Nah, persis di atas. Sehingga nggak ada bayangan sama sekali ya. Ini bayangannya lampu ini. Ya. Ini namanya istiwa. Dan sholat sunnah nggak boleh waktu ini. Termasuk waktu yang diharamkan atau yang dimakruhkan untuk sholat. Karena yaitu tahrim. Jadi kalau orang sembahyang sunnah yang punya sebab dan lain sebagainya itu nggak boleh. Terus kemudian itu barat sana ya, barat. Kemudian jika matahari agak tergelincir, nah ini tergelincir namanya, ini ada bayangan, jadi ini ada bayangan tergelincir, ya. Sampai dikatakan, ya. Matahari itu tergelincir selain bayangan istiwa. Kadang-kadang istiwa itu nggak pas, mataharinya nggak persis gitu, ndak. Kadang-kadang matahari kan agak miring ke situ, kadang agak ke sini, tapi itu tetap dinamakan istiwa. Jadi terbitnya gini gitu. Nah, kalau ada tergelincir sedikit, itu sudah waktu masuknya zuhur. Harus tergelincir, nggak boleh pas. Kalau pas masih istiwa namanya. Kalau sudah tergelincir sedikit, nah itu namanya zuhur, sudah beradzan. Untuk lebih hati-hati ya, agak bayangan kita agak tambah sedikit lah. Itu. Kemudian dikatakan wa yakhruj idza sara dhillu kulli syai'in mithlahu ghairu dhillil istiwa. Kalau misalnya istiwanya gini, keluarnya kapan? Keluarnya jika bayangannya ini sama. Bayangan ini sama. Tapi ghair dhillil istiwa. Kalau istiwanya saja berbayangan seperti ini istiwanya, maka ditambah lagi dengan seperti ini. Ini istiwanya ditambah lagi segini. Nah, jadi ini adalah keluar waktunya. Kalau sudah keluar waktunya berarti waktu asar. Memiliki 5 waktu. Memiliki 6 waktu. Yang pertama waktu fadilah. Kapan itu waktu fadilah? Jika ada di awal waktu. Sekiranya azan lalu dia sibuk dengan asbabus shalah. Seperti apa? Seperti dia sibuk dengan toharoh, berwudu dan lain sebagainya. Lalu ada waktu ikhtiar. Waktu fadilah itu dikatakan ya, afdhalul a'mal as-salatu fi waqtiha. Itu berarti namanya waktu fadilah. Yang paling utamanya salat adalah di awal waktunya. Itu awal waktunya tersebut dikatakan waktu fadilah. Kemudian waktu ikhtiar, yaitu ketika awalnya waktu sampai tidak tersisa kecuali salat saja. Ma yasa'us shalah. Waktu ikhtiar itu dari awal waktu sampai tersisa daripada sholat. Kalau misalnya sholat zuhur itu cuma 4 rakaat itu 5 menit atau 10 menit, ya sisa 10 menit. Lebih daripada itu nanti bahaya. Bisa menjadi waktu hurmah, waktu haram. Waktu jawaz min awalil waqt ila yabqa qadru ma yasa'us shalah. Sama dengan waktu ikhtiar. Waktu hurmah, waktu yang diharamkan sholat. Bukan sholatnya haram, enggak. Tapi tindakannya orang mengakhirkan sampai waktu tersebut itu haram. Itu haram. Wong dolenan apa domino, gaplek ya, domino. Wah, delok lu. Ya. Sisa sedikit mau adzan. Itu biasanya kan ada tarhih ada qasidah gitu ya. Nah, itu hati-hati. Itu waktu hurma itu sudah. Tindakan kalian itu tindakannya seseorang yang mengakhirkan sampai waktu itu tuh haram. Idza lam yabqa minal waqt qadru ma yasa'u shalah. Jadi sembahyang cepet-cepetan sampai kadang-kadang
beberapa rakaat itu masuk sudah waktu asar. Itu haram. Waktu udzur. Apa waktu udzur? Waktul asr kulluh. Waktu udzurnya zuhur itu ya itu maksud waktu asar. Kemudian waktu darurah. Waktu darurat lil haid wan nufasa. Untuk orang haid dan nufasa wa ghairihima, dan selain orang haid dan nifas, idza zalal mani' ketika haidnya atau nifasnya itu hilang. Waktunya suci. Wa baqiya minal waqt qadru takbiratul ihram, dan tersisa waktunya cuman Allahu akbar asar. Itu adalah waktu darurah. Waktu udzur itu bagaimana? Mungkin ada yang bertanya, loh waktu udzur itu bagaimana? Kalau udzurnya perjalanan. Dari sini namanya jamak takhir. Makanya waktu zuhurnya jadi waktu asar. Waktu yang kedua adalah waktu asr. Wal asri, al-asr itu maknanya secara bahasa adalah dahar atau masa. Wahia afdol salawatul khams, adalah sholat yang paling afdol. Sampai dikatakan sholat yang paling termasuk sholat yang paling berat untuk orang munafik. Waliyadzubillah min dzalik. Bahkan dikatakan hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta wa qumu lillahil qanitin. Jagalah sholat dan sholat al-wusta, pertengahan. Lu kenapa pertengahan? Karena sholat pertama zuhur, subuh. Sholat kedua zuhur. Setelah matahari terbenam, sholat pertama maghrib. Sholat yang kedua adalah isya. Wusta ini adalah asar. Waktu yadkhulu idza shara dhilli kulli syai'in mithlah. Waktunya ketika masuk bayangan sesuatu itu serupa dengan bayangannya serupa dengan bendanya. Nah, kayak gini. Yang sekiranya kalau diturunkan ini, nah, ini. Sama persis bayangannya. Ini kalau sama persis namanya asar. Namanya asar. Ghairu dhillil istiwa, kalau ada istiwanya tadi itu matahari itu ada bayangannya, maka itu tidak dianggap. Bayangan yang itu tidak dianggap. Ditambahkan lagi, misalnya bayangannya sampai sini, ya berarti ini ditambahkan lagi panjangnya dari sini. Nah, itu namanya dhillul istiwa. Wa yakhruj bi ghurubi qurusus syams. Wa zada qalilan, ditambahkan sedikit. Ojo persis ya, tambahkan sedikit. Kenapa? Wazada qalilan ini untuk berjaga-jaga. Makanya para imam dulu itu, ini mataharinya belum terbenam ya. Makanya orang-orang dulu itu kalau sholat itu agak-agak diakhirkan. Dan itu memang sunnah. Kecuali maghrib. Karena maghrib waktunya sedikit. Makanya Imam Abdurrahman bin Muhammad al-Masyhur itu termasuk mufti tarim. Pernah berkumpul 3 orang. Yang orang pertama yang orang top, yang 2 ini wali jelas wali ini, yang 1 ini alim dan wali. Alim dan wali. Berkumpul 3 orang ini. Al-Imam Ahmad bin Hasan al-Attas, Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habsyi, dan Al-Imam Abdurrahman bin Muhammad al-Masyhur, sahibul Bughyah. Kitab Bughyatul Mustarsyidin itu. Itu kumpul 3 orang. Setelah tahajud ini kumpulnya. Setelah tahajud kumpul, nggak taunya cerita. Kebiasaan daripada Al-Imam Abdurrahman al-Masyhur itu, ya, itu dia sholatnya itu tepat waktu. Alim dia, tepat waktu. Tapi Imam Ali bin Muhammad al-Habsyi dan Imam Ahmad bin Hasan al-Attas itu agak dimundurkan. Contoh yang mungkin bisa kita
lihat itu Masjid Serang. Asarnya jam piro? Jam 3:30, jam 4:30 lewat dan subuh nih. Setengah jam dari adzan subuh baru sholat. Setengah jam. Jadi 4:30 baru adzan. Baru sholat, baru takbir. Dan kalau misalnya sholat isyaknya itu yang benar ya seperti waktu tarawih di Masjid Serang. Setelah 8. Apalagi itu? Subuh, duhur, asar. Pasuruan gitu zamannya, nggak tahu sekarang. Zamannya Kiai Hamid itu gitu sampai sekarang. Masjid Serang. Masjid apa? Al Anwar. Jami, iya. Itu memang anjurannya itu. Akhirnya Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas dan Habib Ali bin Ahmad Al-Habsyi ketika Habib Abdurrahman ini sudah adzan nih. Ya, sudah waktunya mau sholat, nggak taunya dikasih satu permasalahan. Nah, Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur ini kalau dapat masalah nggak bisa tenang, harus dijawab, harus sampai ketemu jawabnya. Akhirnya bertiga ini beliau ini semuanya diskusi, bahsul masail lah. Sampai Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur itu biasanya di awal waktu sampai sudah mulai kelihatan agak terang. Agak terang itu ya berarti langitnya biru. Ya kurang-kurang jamnya itu ya setengah jam sebelum tuluk lah terbit matahari. Ya. Tapi ya tetap gelap sih, cuman biru-biru ini mulai muncul. Ya. Oh ngamuk Habib Abdurrahman. Kalian berdua ini sengaja membuat saya mengakhirkan sholat sampai jam segini. Karena Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi dan Habib Abdurrahman, Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas itu beliau senang dengan agak mengakhirkan sholat daripada waktunya itu. Bukan akhirkan itu berarti sampai api entek ngono enggak. Ya. Itu kita orang itu ngono paling. Tapi nek beliau enggak gitu loh. Wah kala. Dan itu termasuk Al-Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Beliau itu mengatakan 3 hal jangan kamu tiru dari saya katanya. Apa 3 hal itu? Mengakhirkan sholat. Maksudnya jangan sampai metu, itu haram itu enggak. Seperti tadi waktu itu. Dan yang kedua adalah jangan kamu tiru saya dalam cepat sembayangku. Khifatif shalah. Nek sembayang beliau itu agak cepat kalau sembayang sunnah. Dan yang ketiga yang jangan kamu tiru aku akeh kawin nih. Beliau kalau kawin itu konon istrinya sampai 60 orang. Ya, maksudnya pernah nikah sampai 60 kali. Habib Muhammad bin Tahir ini kapan? Dia termasuk salah satu muridnya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi juga. Yang dimakamkan di Tegal. So coba tiru gak bakal iso. Iso pun akeh tukarane iku. Dan kemudian wa yakhruju bi ghurubi kurs asyams. Dan keluar waktu asar itu dengan tenggelamnya bulatan matahari bunder. Hilang plus. Jadi seperti ini kalau kita tahu. Ya. Ini belum hilang. Ini belum hilang. Masih kelihatan nggak? Kalau gini? Hilang. Maghrib. Di sini ada yang namanya syafaqul ahmar. Nek sak menit tok itu hilang. Makanya maghrib itu agak-agak sudah mulai gelap. Ya. Makanya dikatakan khaytul aswad minal la ilaha illallah. Sampai tidak bisa dibedakan antara benang putih dan benang hitam. Jadi seperti ini hilang. Nah, ini namanya, ini kan hilang ya, ketok antara. Tapi sinarnya kan ada ya. Nah, ini namanya sinar ini kalau matahari syafaqul ahmar. Kalau sudah pleng gini, itu sudah waktu masuknya sholat isya. Nah, ini sholat isya. Tapi Rasulullah SAW termasuk sunnahnya itu kalau kata baginda Nabi dan Muhammad SAW dalam riwayat, kalau saya nggak takut, nggak kasihan,
maka akan aku jadikan sholat isya itu rakaat akhir. Ya, kapan akhirnya itu nanti ada yang namanya atamah, ada dan lain sebagainya. Itu begitu kalau jamnya itu kalau adzannya jam 7 berarti jam 8-an sholatnya. Jam 8-an baru serang ya. Terus kayak gitu lah. Karena sholat serang itu termasuk nggak berubah sama sekali waktu-waktunya itu. Semenjak dulu sampai sekarang. Nah, kemudian sekarang ini waktunya subuh. Ya. Tapi di sini ini sudah kita jelaskan waktu anu nih. Ya. Nggak usah pakai kitab lah, pakai gini aja langsung. Pakai ilmu matahari aja ya. Ini penjelasannya langsung, nanti kitabnya kita baca di yang akan datang, pertemuan yang akan datang. Nah, lalu kemudian ada yang namanya waktu subuh. Kapan waktu subuh? Waktu subuh itu ini sekarang waktunya matahari terbit ya. Waktu subuh itu bukan hubungannya dengan matahari, enggak. Tapi dengan bias cahaya matahari. Ada yang pertama namanya fajar kadhib. Fajar kadhib itu bentuknya gini. Di sini gelap-gelap, di sini terang. Kalau orang nggak tahu itu dipikir Lailatul Qadar. Ada salah satu daerah di Kalimantan Selatan itu yang sudah dekat laut sana. Itu ada orang wong nggak tahu sembayang, cangkruk nang ngarepe omah tok moro-moro ngomong aku mau bengi ketok Lailatul Qadar. Iki wali dadaan. Wali dadaan. Lo bingung, lo temenan sampai sumpah-sumpah. Lah orang-orang sana itu husnudzonnya luar biasa. Orang sana itu husnudzonnya luar biasa. Akhirnya banyak yang datang minta doa. Benar, orang-orang Kalimantan subhanallah, masya Allah, husnudzonnya sangat-sangat luar biasa. Wong katik kalungan tasbih, katik sarung, gak katik kelambi dipikir wali kok. Ya, lerene lak orang mau ngedan iki ya. Sana jangan-jangan wali. Husnudzonnya luar biasa, saya masya Allah. Lalu kemudian orang tua tadi itu banyak yang datang. Sampai nang ngarepe omah niku tukang parkir dhewe. Saking banyaknya itu sampai ada orang tukang parkir, tagih parkir wis gak apa-apa, jauh banyu jauhan. Enggak taunya apa? Enggak taunya yang dia lihat itu adalah kalau orang-orang yang guru-gurunya yang alim-alim dan lain sebagainya sudah paham, enggak ono lah itu. Enggak tahu sembayang mendadak delok malaikat itu ya apa ceritanya iki. Ya. Hatta matla'il fajr ya. Ternyata itu fajar shadiq. Karena fajar shadiq itu begitu muncul seret terus hilang. Gelap malah. Itu fajar kadhib. Kalau fajar shadiq itu biasanya gini. Nah, kelihatan cahayanya kelihatan. Matahari ini baru muncul, tapi biasnya cahaya matahari itu kelihatan. Dan fajar shadiq atau fajar yang hakikat yang sejati itu gini. Cahayanya itu dari barat ke timur. Nah, bias dari barat. Dari selatan ke utara. Nah, bias. Kalau shadiq itu cuma gitu. Jadi ya apa itu? Mungkin ketatap terus gitu sendiri terus hilang apa gimana. Tapi kalau fajar shadiq itu gini. Mataharinya nggak kelihatan. Ini waktunya subuh. Ini waktunya salat subuh. Nah, nanti habisnya salat subuh itu ketika matahari tulu. Ketok ini tulu. Ya, sudah kelihatan. Nah, ini sudah kelihatan matahari ini sudah kedua. Langit sudah mulai sudah terang. Dan ini kalau orangnya sholat berarti sholatnya qodhoan. Nek wonge males ngomong ngene. Nek wonge males ngomong ngene, aduh nanggung padha qodhoke wae. Duha mbek enggak wis padha wae qodhoan. Dadi nanggung turune dilanjutno. Nah, lalu kemudian ada yang namanya waktu syuruk atau waktu isyraq. Itu paling tidak kurang lebih antara 25 menit sampai 30 menit dari waktu tulu atau terbit. Ketika posisi matahari qadrur rumuh. Rumuh itu tongkat. Tongkat itu bukan tongkat anu ya, bukan tongkat pramuka enggak. Setara enggak. Nah, jadi gini. Rumuh itu gini.
Ini matahari sudah kayak gini. Jadi ini waktu isyraq. Nanti ada perbedaan pendapat antara ulama-ulama yang mengatakan waktu isyraq itu ya duha, waktu duha itu ya isyraq dan lain sebagainya. Isyraq dewe, duha dewe. Itu perbedaan ulama pendapat. Lalu kemudian ini waktu duha. Lebih daripada waktu isyraq. 10 sampai 20 menitan lah. 15 menit paling enak. Nah, itu namanya waktu perputaran seperti itu. Nah, jadi itu semuanya adalah waktu yang ditentukan dengan matahari. Nanti ada selain dengan matahari, ada selain dengan bulan, ada selain dengan bukan bulan, selain dengan apa namanya matahari ada bintang. Kalau bintang itu orangnya biasanya pemahaman itu orangnya jeli. Bintang itu kan yang kita ketahui dengan zodiak ya, 12 bintang. Setiap 14 antara 13, 14 atau 12, 13, 14 itu masing-masing punya tulu'nya sendiri, punya perputaran bintang. Jadi kadang-kadang bintang misalnya syaratan itu apa ya? Cancer itu apa? Cancer itu kepiting ya. Ada yang zodiaknya Cancer itu. Kadang-kadang saratan di sini. Atau kalau bahasanya Yunani itu Aquarius misalnya. Atau Capricorn. Setelah Capricorn kan Sagittarius. Nanti di sini Capricorn. Ini Sagittarius. Berarti Sagittarius belum terbit. Bulan ini atau tanggal ini adalah terbitnya bintang Capricorn ya. Kajengking apa boleh? Scorpio. Lalu kemudian Sagittarius nanti setelah 14 hari. Dan itu memang nyata. Karena di daerah sana di Yaman itu ada daerah namanya Mukalla. Subhanallah, musim panas, banyune laut koyo es, banyu es. Adem. Namanya baldah, kalau di sana disebutnya namanya baldah, musim baldah. Banyu itu padahal musim panas, tapi banyunya adem. Tapi itu apa? Itu di waktu zodiak tertentu. Makanya dulu tuh nggak pernah ada yang namanya gagal panen. Kenapa? Karena petani ini itu ngerti. Petani ini itu ngerti ilmu falak. Paling nggak terbiasa, nggak ngerti ilmu falaknya apa. Pokoknya bintang ini nandur. Dan zaman dulu nggak ada lampu-lampuan. Kalau mau belajar ilmu falak ya harus cari tempat yang agak jauh daripada cahaya-cahaya gini. Ya paling enggak ya nama Duro, daerah mana, atau daerah Dayat di Dayat. Apa Mandangin. Ya. Tadak bengi titik munggah orang agak gunung ketok kabeh iki bintang-bintang. Atau tengah laut itu kelihatan semuanya. Nah, itu waktu pas untuk belajar falak. Gitu. Bintangnya ketok. Hakada wallahu taala alam bisawab. Nanti kita tutup setelah zikir dan lain sebagainya, sebelum doa majelis kita tutup dengan doa. Ya, harapan kita mudah-mudahan tahun yang akan datang ini lebih luar biasa untuk kita. Wallahu a'lam bishawab. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman.
آمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام، ها نحن نقف على بابك معترفين بالتقصير والذنوب، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم عبيدك بفنائك، سائلك بفنائك، مساكينك بفنائك، وفقراءك بفنائك. اللهم هذه سنة قد مضت بما فيها، أحصيت فيها أعمالنا ولم نحصيها، فما كان فيها من خير وذكر وطاعة وقربة فاقبله منا بفضلك، وما كان فيها من ذنب وتقصير وغفلة ومخالفة وبعد وخطيئة فاعف عنا واغفر لنا وتجاوز عنا برحمتك. اللهم تب علينا توبة نصوحة تمحو بها ما سلف من سيئاتنا وتبدلها حسنات، واختم لنا أعمارنا برضاك وحسن خاتمة. اللهم هذه سنة جديدة قد أقبلت، نسألك أن تجعلها سنة قرب منك وثبات على دينك واستقامة على طاعتك ونور في قلوبنا وبركة في أعمالنا وأعمالنا وأرزاقنا، واشفينا وعافينا من جميع الأمراض والأسقام ظاهرا وباطنا، ونسألك العصمة من الشيطان وعوانه ومن نفس عمارة بالسوء. اللهم إنا نسألك خير هذه السنة الجديدة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. اللهم إنا نسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما قبلها وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما قبلها وشر ما بعدها. اللهم قربنا إليك قرب المحبين الصادقين، وارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك، واجعل التوكل عليك واجعل التوكل عليك صفة ثابتة في قلوبنا في كل أحوالنا. وارض عنا يا الله، وارض عنا يا الله، واعفو عنا يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح للشأن كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم يا كريم واربط قلوبنا بك ربطا لا ينفصم ولا ينحل، واصرف عنا كل ما يباعدنا عنك، واجعلنا لك وبك ومعك في كل شان. اللهم ارزقنا حب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، حبا يملأ قلوبنا ويحرك جوارحنا ويجمعنا به في الدنيا على سنته، وفي الآخرة في زمرته وتحت لوائه ومرافقته. اللهم واجعل حبه نصب أعيننا، وحقق مراده فينا وفي أمته، واجعلنا من خيارهم وخواصهم. اللهم اجعلنا من أكثر الناس صلاة وسلاما عليه ومن أتباعه صدقا وعملا وخلقا وأدبا، وارزقنا كمال الانطواء به في جميع حركاتنا وسكناتنا وأقوالنا وأفعالنا وأعمالنا وأحوالنا، واجعل حبه مختلطا بدمائنا وبدمائنا ولحومنا. اللهم يا ربنا نسألك ونتوجه إليك أن تجعل هذا الدعاء اعتذارا منا إلى نبيك محمد صلى الله عليه وسلم عما بدا منا من تقصير في حقه وقلة عدب مع سنته وضعف اتباع لهديه. اللهم إنا نعترف بين يديك أننا لم نكن بحق نبيك كما ينبغي لجلال قدره، ولم نعظمه التعظيم الذي أمرتنا به، فاعف عنا يا الله، واجعل عفوك سترا لتقصيرنا. اللهم بلغ نبيك عنا اعتذارنا، واجعلنا في نظره من المحبين الصادقين، ولا تحرمنا شفاعته بسبب تقصيرنا وضعفنا. اللهم أصلح قلوبنا حتى تمتلئ تعظيما لرسولك صلى الله عليه وسلم وحبا له وشوقا إليه، واجعل صلاتنا عليه كفارة لذنوبنا ولتقصيرنا في حقه. اللهم ارزقنا صدق الاقتداء
به ظاهرا وباطنا واجعل أخلاقنا شاهدة على محبتنا له ولا تجعلنا ممن يدعون محبته بألسنتهم وتخالفها أعمالهم اللهم اغفر لنا ما أسأنا فيه إلى نبيك بالغفلة أو التقصير أو مخالفة سنته وجعلنا من أمته الذين تشملهم رحمته وشفاعته اللهم احشرنا تحت لواء نبيك محمد واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا ندمع بعدها أبدا وجمعنا به في أعلى الجنان يا رب العالمين اللهم احفظ ديننا الذي هو عصمة أمرنا وثبت إيماننا وصن قلوبنا من الزيغ والضلال والفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم أصلحنا في أنفسنا واغفر لنا ولوالدينا واحفظ أهلنا وأزواجنا وذرياتنا واجعل بيوتنا بيوت إيمان ويمن وبركة وذكر وسكينة اللهم بارك في هذا المجلس وجميع مجالسنا وفي جميع جماعاتها اللهم واجعلها مجالس الرحمة ونور ومنفعة وقرب إليك واغفر لمن حضر ولمن غاب ولمن نوى الحضور ومن عنه العذر اللهم وأجر خيرها وبركتها لوالدينا وذرياتنا وديارنا وأهل ديارنا اللهم اشمل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك وسلامتك ولطفك وادفع عنهم الأذى والغلاء والبلاء والأمراض والفتن والمحن والفواقر اللهم اجعل هذه السنة سنة السلام وإيمان وأمان وإحسان واختمها لنا وللمسلمين برضوانك وجنتك اللهم بلغ ما أملنا في السنة الجديدة وبارك لنا وافتح جميع الفتوحات الخير لنا وللمسلمين يا رب العالمين اللهم هذا الدعاء منك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان ولك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير يا الله hajat yang belum tersampaikan ya Rob sampaikan tahun ini ya Allah cita-cita yang belum tersampaikan sampaikan tahun ini ya Rob ya Allah bibarakatil Habib Muhammad bijahi Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa fa'al kadzalika biwalidina wa dhurriyyatina wa ahlina wa ahbabina wa masyayikhina wa tullabina wa jama'atina ila yaumiddin sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bi sirril Fatihah. يا ربنا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتوب علينا توبة أغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة مسلمين أجمع آمين يا ربي أسمع لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي وآله وصحبه إداد قص صحبه والحمد لله بالمجد والثناء. Yang mau bertanya silahkan.
Allah. Hah? Sampai ini. Kalau ada yang bertanya silakan. Ziarah lah. Ziarah. Apa? Orang tak baru. Uang apa? Anu kita orang ziarah. Bukan atau le? Bukan atau le? Tol apa ditutup? Ya, tol ditutup. Enggak, tol ditutup. Yang mau. Orang siapa diceritain? Pabean macet. Pabean macet. Dah macet lagi, nanti mari saya pun. Tahu dengan apa yang dia? Iya, gak ada yang tanya. Makan semuanya. Antum bulan Sa'ban di sini. Ada balik. Ada tanggal 9 kan. Tapi Ramadan sebulan. Oh, Ramadan ya. Enggak, sekarang ada rencana untuk ziarah Wali Songo, tapi belum tahu siapa yang mau itu. Enggak, kalau ada yang berangkat, anak berangkat ambil Cipril. Hei. Hah? Aku tetap tak cek.